Well, go Jimmertá sibh is Mr. James agus inniu tá mar deanú rud an teachta friilte. Tá mar deanú dúchlandar bhainneam higher up public speaking wellness challenge. Agus sé an spric atá an cosport an caiidú cans fa bommate bháin as cór an camera le cinnal de skillní commerceide chuircain cin le de bheisneach jósú na bheisiú agus cinnal conneal siar ón na fellow words mar deire le clachta bhíanú ar de chud canseach comma mata sé Maryland an Gaelic. De hela gine a gáil dá an Maryland so go tíon nach neannaí mo dé an Gaelic. Tá sé jazz neannaí mar sin a dheanú fríd an Gaelic. Agus níl sé fáras a cant an Gaelic as cór an camera agus hela gine gur gort bín daoine an bí sé de pecú ar na fáclabid ar náhfuil sin ceart ach an spricata le seo na cant leat agus is comma me tá botún an just take ahána tá gceist. Tá má thar an bhuaimid an seo so buine me get a dé agus amór leis an dúchlan agus John A. Gasaby.